Dio muko lalu hari letok, lah buleh satu babok, timbullah pulok satu babok ile, sebuoh daripado negeri, timbullah pulok royak tu sebuoh daripado negeri. Negeri lagi ado denge bernamo jugok kerajae, adolah seketo bergelar di sini tepak, yo ore dok panggil Seri Panggung, keluarlah terbit dari Anjung Tujuh Seketano Limo. Seteloh berjemulah pulok sebuoh dari Bala Ambo, yo bernamo Bala Mah, lagi Bala Perok, Bala Bertatoh, jugok termago dalam bala tersanggit denge permato ite beli. Bala cermin kaco dadu, gatung manik ganjo tipuro, sebagai bala yo tepak ambo mengenangung kerak lagi melime daripado buku sekalian royak yo rama ruska yo banyok. Tok kecuali baik wak emo jahak, ambo lah punyo meletakkan hukum oleh sebab ambo duk nakluk lagi untuk jadi kerajae menanggung jago keadile dari tengoh lame negaro. Tetapi di hari ni belum lagi cukup janji sapa teringat idare maso ni belaksano, ambo menarik senyumlah dulu. Untuk mengambik sene dari Anjung Tujuh Seketano Limo, serito tatak nasi gulo tepung keno ore dok ide taruh dale setano ni habih tahun. Lagi bergati bule habih bule, lagi menunggu minggu kerak lah dulu cerito letok dulu Seri Panggung seore bapok dale kisoh nok mulo. Hari ni mengenai senyum dulu Seri Panggung dari Anjung Tujuh Seketano Limo, belum setaro jupo telade nge baru. Marilah dulu untuk sebagai kato buat mukadimoh perjumpae di antaro pihok ambo denge sedaro yang mano ado menunggu menati di hadap pesi basa baru pado male. มีใครบ้างในโลกไม่โศกเศร้า มีใครบ้างหรือเจ้าไม่เหงาหงอย มีใครบ้างชอกช้ำไม่สำออย มีใครบ้างเมื่อต่ำต้อยไม่น้อยใจ มีใครบ้างในโลกที่ไม่โชคร้าย มีใครบ้างไม่ตาย มีรายไหน มีใครบ้างสุขตลอดชีพและปลอดภัย มีบ้างไหมน้องพี่ ไม่มีเลยครับ ครับ ก่อนอื่นครับผมเราชาวคณะก็ต้องกราบเจริญสุขสวัสดีพี่น้องที่รักนักชม ที่มานั่งเพื่อเป็นแรงเชียร์แรงใจในค่ำคืนนี้ ถึงแม้จะไม่มากมายแต่ก็ยังมีครับ นี่แหละครับพี่น้อง คือวิถีชีวิตของเราชาวมลายูสามจังหวัดชายแดนใต้ เมื่อมีงานการอะไรก็ตามทีเถอะครับท่าน ไม่ว่างานนั้นจะเป็นงานหลวง ไม่ว่างานนั้นจะเป็นงานราษฎร์ ไม่ว่าจะเป็นงานสุนัต งานแต่งงาน งานขึ้นบ้านใหม่ ตลอดกระทั่งงานสมโภชหลักเมืองประจำปีประจำจังหวัด ก็ล้วนต้องมีหนังตะลุงหรือว่าวายังกุลิร่วมอยู่ด้วยเสมอครับ เพราะถ้าหากว่างานใดงานหนึ่งขาดหนังตะลุงวายังกุลิไปแล้ว นับได้ว่างานนั้นไม่ใช่งานของคนใต้ครับ ฉะนั้นมิตรที่รัก ตลอดกระทั่งท่านผู้ชมที่เคารพ ในค่ำคืนนี้ก็ถือได้ว่าคืนเดียวรอบเดียวเท่านั้นครับพี่น้อง ที่เราจะได้มาสัมผัสซึ่งกันและกัน ฉะนั้นกระผมก็ไม่พูดให้เสียเวลา แต่ก่อนที่จะนำพาสายตาพี่น้องเข้าสู่เนื้อหาของนิยาย กระผมเราชาวคณะก็ไม่ลืมครับที่จะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับเจ้าภาพตลอดจนถึงเจ้างาน นั้นก็คือท่านผู้ใหญ่บ้าน ตลอดด้วยครอบครัว ที่ได้เปิดโอกาสสถานที่พร้อมด้วยเวลาให้เราชาวคณะได้มารับใช้สายตา มอบหมายความสุขความบันเทิง ในรูปแบบของการเล่านิทานที่มีภาพประกอบ หรือที่เราเรียกกันรวมๆ ว่า วายังกูเละนั่นเองครับ ครับผมมาในโอกาสนี้ก็ไม่มีอะไรติดไม้ติดมือมาฝากพี่น้อง สำหรับคืนนี้กระผมจะขอนำเสนอเอาสาระนิยาย ในเรื่องหลงทางรัก มาเล่าสู่กันฟังครับ นิยายในเรื่องนี้จะออกมาในรูปแบบใด ถ้าหากว่ามีความดีตลอดด้วยสาระ กระผมก็ขอฝากเพื่อเป็นมาลัยน้ำใจให้กับท่าน แต่ถ้าหากว่ามีอะไรผิดพลาดประการหนึ่งประการใดในรูปแบบของเราชาวคณะนำเสนอ กระผมก็ต้องกราบขออภัยพี่น้องที่รักนักชมเป็นอย่างยิ่งครับ หลงทางรัก ความรักบางคนก็เปรียบความรักเป็นสีชมพู แต่สำหรับบางคน ความรักนั้นก็อาจจะกลายเป็นสีดำได้ครับ เพราะถ้าความรักนั้นบริสุทธิ์ ความรักนั้นก็จะเป็นสีชมพู แต่ถ้าหากว่าความรักนั้นแฝงไปด้วยกิเลสและตัณหา ความรักนั้นก็อาจจะกลายเป็นยาพิษสำหรับเราก็ได้ ฉะนั้นติดตามหาความเข้าใจกับสาระนิยายหลงทางรักจากเราชาวคณะนับช่วงวินาที Begitulah saudara di male ni, sebab kato male yang pertamo, satu male, satu rock, satu soul sajo ambo buleh buat persembahan di sini. Tetapi belum saudara berjumpa telah dengar cerita pihak ambo menanggung beraya. Harap apun serta maaflah saudara jikalau ada silap demi tersalah di dalam seni permainan kumpulan ambo oleh kerana mano. Manusia kita hidup wah ukut langit duk junjung di atas belake bumi terjijok ni. Dia tak sunyi daripada perkara yang salah, tak sunyi daripada perkara yang silap orang kata. Sebijok-bijok tumpah melopak di hute lagi kadang kala ada gelecoh turun ke bumi setinggi bintang ketika di langit lagi ada gugur turun ke tanoh. Apatah lagi kita orang Malaysia. Tak terlebih seorang daripada atas seorang, tinggi langit ada tinggi lagi, orang kata besar bukit ada besar lagi. Tetapi oleh kerana untuk jaga permainan seni budaya tempatan bagi kita orang Melayu tiga wilayah, rela lagi walau kata laih tubuh lesu badan. Kalu kira tak sepatut dah dengan umur saudara. Kerana orang mene ni penat tak penat, kalu kita banding semacam kipah angin betul-betul. Kipah angin ni dia tiup untuk orang depan tersejuk, tetapi tubuh dia ni panah tak ada aduh nak gi raya. Lalu tu untuk jaga permainan seni budaya orang tua kita tinggal. Di malam ni ambo tak menyayukkan musim lewatkan ketika, marilah saudara kita berjumpa telah dengan bagi pihak ambo menanggung beraya. Ambo nak akak sebuah telah dengan cerita yang letak nama kata Sesak Jalanan Kasih ataupun di bahasa Thai kata หลงทางรัก. Kasih. Ya, untuk nak menyelamatkan kita. Boleh kata tak ada lagi nak gi banding dengan kasih ibu bapa terhadap anak. Tetapi saudara, dan apabila kasih saat ni tersesak daripada jalan ni, kasih itu juga boleh menjadi racun untuk membinasakan kita. Mako sebelah mano di dale telade nge bagi ambo nok cerito di male ni, masolah sebagai jawape bagi peminak ramai. Sekadar ambo dapat dibagi, buleh samo-samo kito perhati untuk mengambik iktibar. Di sini sebuah daripado negaro. Ado denge bernamo ore dok panggil kato negeri, nok kan jugo lalu ni Koto Jawo. Kerajaan Suwarnawong dok nakluk negaro di antaro duo ore permaisuri. Mok tuo ye digelari ore dok panggil kato Tue Menteri Bosu. Mok mudo ye dikatoke Dewi Maura. Hari ni keluar bersamo tu denge mok mudo ye dikatoke Dewi Maura oleh kerano mok tuo dio ye dikatoke Tue Menteri Bosu jatuh sakit dale keuzure. Beserto jugo denge anok lelaki daripado duo ibu. Kakok semale guno daripado ibu tuo. Adik ye digelari kato semale dewo, anok daripado permaisuri mudo. Mako begitu tenge mano dio nok sora. Marilah kito ikak tamak buat permulaan cerito, ikuti serto bersamo denge pihok ambo. Di sini baiklah jugo lalu hari ni tamak buat permulaan cerito peletok daripado bagi mengenarik hati peminat serto mato penyaksi. Untuk buat perkenale ore sebuah negeri ado lagi denge bernamo tempat kito dok nakluk ye dikatoke Koto Jawo jugo lalu hari ni adik abe sore digelari kato Kerajaan Rajo Suwarnawong. Buleh kato segelamo maso abe dok nakluk negaro ambik semejak daripado anok kan jugo lalu ayoh mati lagi pulok bondo meninggal di akak tentaba, abe lah pulok naik serikuk mahkoto menyatok jadike kerajaan dari atah kerisi takhto. Bercaro kehidupe jugo lalu hari ni sekalian daripado rakyat ye mano duduk di bawoh naunge kito menakluk buleh dikatoke rakyat kasih, rakyat saye, berketiak ore bertanggungjawab lah jugo lalu hari ni terhadap. Hinggo sapa ke loning sakni tu buleh kato masuk daripado takluk umur tuo tu denge diri je, kalu tok sapa 60 pun buleh kato tok jauh doh umur abe. แล้วคนเราเมื่ออายุมาก แล้วก็เปรียบเหมือนไม้ใกล้ฝั่งโบราณว่า เมื่อไหร่ที่จะล้มเราก็ยังไม่รู้ Denge sebab mano jugo lalu hari ni perkaro mati ni bagi kito ore memeluk ugamo. Mesti kito sakni tu wajib keno sipo kemah lagi dale hati jugo lalu hari ni bab kepercayae. Kato kito sakni tu setiap ore mesti berjupo denge jale ni mati. Dale kitab dok royak, dale hadis dok sebut kullu nafsin za'iqatul maut, tiap ye menafah wajib keno berjupo denge jale ni mati. เรื่องความตายเราหนีไม่พ้นอยู่แล้ว เพราะคำโบราณได้กล่าวไว้ ความตายแม้เราจะลืมเขา แต่เขาไม่ลืมเราหรอก Perkaro mati walau kato kito sakni tu tok teringak ke dio, tetapi dio sakni tu tok pernoh lupo jugo lalu hari ni denge kito. Oh, itulah abe bimbe takut peje mato tok de lagi nok akak tentaba jugo lalu hari ni ore mudo naik nakluk negeri untuk jadi rajo. Lalu tu abe pun buat rakoe lah jugo lalu bersorak denge patih-patih penglimo perdano menteri sekalian jugo lalu hari ni kebesare dari tengoh lame negaro. Utuk sekepayo nok akak tange taba jugo lalu hari ni kesemuo sak ni tepakak akak tange sejatuh suaro kato nok taba semare guno nok nakluk negaro. Oleh sebab mano kerano mano nok taba anok adik sebagai kato anok mok mudo semale dewo tok dapak mengikuk daripado กฎมนเทียนบาน adak undang-undang negeri tok buleh selagi dok ado anok mok. Pekaro ni nok mitok lah jugo lalu hari ni nik semale dewo sak ni tu pehe di atah kito ayo. Denge kerano mano undang-undang kito keno jago jugo lalu hari ni adak tetak kito keno turuk ni. Pasal anok tu daging daroh ayoh belako kasih saye serupo, tetapi mengikuk daripado adak sak ni tu mestilah jugo lalu hari ni ayoh nok gi lakoh daripado adak kebesare suaro daripado walau kato bono lain-lain sekalipun. Oh ni beginilah ayoh. Maah banyok apun sakit uro bayo gatung tinggi tane dale, ayoh jange lagi anok ken jugo lalu hari ni. Pehe silak balik nik sak ni tu nik turuk segalo-galo mengikuk daripado adak undang-undang negaro. Kalu apobilo nik sak ni telakoh adak undang-undang negaro, tok sepatuklah nik sebagai kato keturune ayoh. Daroh ayoh sepenuh daripado tubuh nik mesti kito keno pege jugo lalu hari ni ore kato doh ibu pertiwi bumiputera terpakso yo jugo lalu hari ni. Oh ni terimo kasih lah nik sekiro kalu nik pehe. Yo ayoh duk bimbe-bimbe takuk nik sak ni tok ado kecewo di hati. Tetapi yo jugo lalu hari ni di atah diri kito sabit kato kandok kito denge kandok ore sak ni tu dok keno sebalah adik. Buleh kato apobilo abe buak rakae utuk nok taba anok abe sore kakok yo dikatoke semale guno nok nakluk negaro. 2 bule lagi ake date nok kerijo besa jugo lalu hari ni sebagai kato nok akak tange dio naik nyatok dari atah kerisi takhto serto nok cekuk tenge mahkoto. Akak tange taba rajo mudo, tetapi apo balo denge jung ketako bondo dio di tengoh duk make bersamo-samo kito duk satak di ide. Bondo dio yang dikatoke Tuan Teri Bosu tu sembe muko kaba-kaba tok kaba diri jugo lalu hari ni jatuh sakit denge tok seko-seko. Hok ni lah apo sebab tok dapak jugo lalu hari ni. Bomo ni gok naik turun denge sapa ketok kering di tanggo duk basuh kaki naik gi duk perubak tetapi tok sia. Pah abe sak ni jugo nok taba dio jadi rajo, sekiro kalu bondo dio tok leh samo dale majlis, buleh kato tok puah hati lah jugo lalu hari ni adik. Asyik buleh nok taba dio naik nakluk negaro mengetoh negeri, nok wi bondo dio sak ni tu sehak dulu, nok wi bondo dio sak ni tu sega dulu. Tetapi bomo ni habih bomo mari doh, tok kecuali walau kato bomo Kedah, tok kato bomo Sipitang. Bomo doh keto jugo lalu hari ni walau kato bijok panda mari daripado negeri lua sekalipun peksak-peksak tok jupo penyakit. Bomo kapung ni takdok keno royak, pine beguni-guni jugo lalu hari ni, sirih beguni-guni mari doh. Tetapi apo sebab tok leh tahu jugo lalu hari ni. Nok bangun lagi keno ore akak, nok tido lagi keno ore pereboh, kalu nok make lagi keno ado ore suak. Oh tulah, ambe tabik kato balik ambo ni ko, bimbe, ambe. Ingak kato mok tuo ambo Kak We Tuan Teri Bosu tu, walau kato buke daging daroh sendiri sekalipun, tapi ambo niak buak sebagai kato Kak We daging daroh ambo sendiri jugo. Berdoalah sie male menadoh tange kepado Maho Kuaso nok wi dio sak ni tu sembuh. Tapi takdok upayo lah jugo lalu hari ni, kebanyoke hok duk denga masuk telingo. Balik kito tu gok. Aci buleh gok nok wi siap bangak nok wi sembuh buleh lah akak tange taba anok dio semale guno naik nakluk negaro. Buleh pakak-pakak suko di hati kito sak ni tu buak denge secaro kebesare. Tapi ado denga masuk telingo ambo ni gak abe, kebanyoke ore kapung ni pakak duk tutuh uduh. Kato ambo lah jugo lalu hari ni duk racun Kak We Tuan Teri Bosu oning lah abe. เพราะประชาชนนั้นเขาถือว่าเมียน้อยกับเมียหลวง เงียบยังไงก็แค่แมวนอนเท่านั้น Mok mudo denge mok tuo ni maklum lah abe, ore kato tok pernoh lagi sejatuh lalu tu lah jugo lalu hari ni ambo ni gok bimbe. Padahal balik ambo ni takdok niak satu denge Kak We adik. Kalu apobilo bendo tu tok sebenar, kito tok payoh denga. Kalu denga doh pun wi masuk lube telingo kane, terebik lube telingo kiri, tok soh ambik boh di hati adik. Balik demo dapat ke mato mane jugo lalu hari ni mulut kecek kito ore bahu miku. Kalu sebenar kito sakni tu ikhlas di hati, nescayo yo jugo lalu hari ni bendo sebenar sakni tu dio akan lahir satu hari. Tetapi yo abe duk rusing, yo abe duk serabut sakni ni adik. Tak dok dengan kerano lain buleh kato kito sakni tu gak. Apolah tuloh dengan derako tak dapat. Tok de lucuk lagi asore mutu, asore kereto pulok sapa, tok de lucuk lagi buku kerba, buku lembu pulok nyo tindih mari. Hok ni lah abe serabut. Agak anu pulok, seminggu lebih kure lepah pado bondo dio sakit sakni ni adik. Nik semale guno anok abe jugo lalu hari ni berdengah tengah. Anok kan jugo lalu mok tuo adik tue menteri bosu sakni tak apo sebab tak dapat teralih tengah perangai likoh laku kejadie. Kade kito tego-tego tak jawab jugo lalu hari ni dio tok se bekecek, kito panggil-panggil tok nyauk, tanyo-tanyo tok jawab, tego lagi tego tok muluk. Dulu tu perangai baik, budi baso molek, akhlak mulio. Pandailah bekecek, cerdik lah jugo lalu hari ni dale pekiro. Berani dengan kerano benar, takut dengan kerano saloh, tetapi apo kejadie di atah diri dio sekare lo ni? Dio nyo tok se bekecek, tak bekecek sapa gelak. Dio nyo nok bekecek dengan sie lak pun bekecek. Anok abe semale guno ni. Benar jugo. Pah nok letok jadi rajo gano abe? Hok tu lah abe kato. Tok de lucuk lagi asore kereto, asore mutu sapa, tok de lucuk buku kerba, buku lembu pulok tindih ipik mari. Kade-kade dengan abe lagi dio panggil bining jugo lalu hari ni tok kena ke diri, tok pade dengan dulu cerdik, pengajie tinggi, ilmu tu banyok. Lah, takut tekesok otok. Jange kito guno bekecek pe kerah gitu adik. Walau bagaimano sekalipun anok kito, muluk ibu bapok yang teramat berkat jugo lalu hari ni kito jange berdoa jale ni tak baik untuk anok. Lah, kalu lah tu buleh doh, nik nak buat siap pe untuk maku negeri jadi rajo. Abe mu semale guno tak dok jale doh ni. Kesie ke dio kalu serupo ayoh dio cerito tu bono. Tak soh dok kesie lah. Hari ni yo jugo lalu tekak keduk turuk belake jijok keting ni. Tapi tego-tego tok royak, tanyo-tanyo tak jawab. Dengan hal mano tok leh tahu kalu ado mengaju mecok paksa ke cerito mudoh kito sakni terturuk. Kalu nok mutu buleh kito sakni terbeli, kalu nok kereto buleh kito bayar rego, kalu nok bining paksa ke royak kito buleh turuk. Hari ni nik royak lah nik begitu tenge mano nik duk rusing, kalu ado yo jugo lalu hari ni terugoh hati terdengar ayoh. Nik royak ke bondo, kalu ado terugoh hati terdengar bondo jugo lalu hari ni royak kepado adik nik. Ceritolah abe. Walau bagaimano sekalipun tok tegamok royak ke ayoh, tok tegamok cerito ke bondo, cerito ke ambo lah, ambo nok dengar. Royak lah jugo lalu hari ni. Semale guno. Dio tego tak bekecek, tak bekecek, mato keduk kelipah-kelipah pun ular keramat. Hari ni duk jadi lagu mano, ayoh duk tego-tego tok nyauk jugo lalu hari ni duk panggil-panggil tok jawab. Beraso nok bekecek jugo, tetapi yo jugo lalu hari ni bekecek tak dok sapo dio nok dengar, apo pasal, apo guno kito duk bekecek. Siap-siap kito duk bekecek sakni tu nok wi ore dengar, siap-siap kito bekecek nok wi demo sakni tu pakar. Pah kalu kito bekecek demo tak dengar, kito bekecek demo tok se pakar, tak dok pedoh duk bekecek. Baik kito duk die. Tu lah ayoh duk nati nok dengar, bondo pun duk nati nok dengar, ambo pun nati nok dengar abe. Dengar pun dengar telingo kane, tubik telingo kiri, apo pedoh jugo lalu hari ni kito tu. Sabit kato ore kito tak kena diri jugo lalu hari ni. Ado mato tapi tak dok cayo, kelakue ning lah jugo jadi. Ore Sie kato มีตาแต่หามีแววไม่ Duk kacia nok wi kito kecek, cubo tengok maso gatik. Lo ning tetengoh duk gelak jugo lalu hari ni. Gelak gano je pukul dekak-dekak dengan 9 pagi doh duk gelak lagi ni, matohari duk bekaca doh nu. Sabit kato ore dio apobilo gelak mato hati ceroh di mato bade sajo, lagu ning lah jugo lalu jadi. Ado mato tapi tak dok cayok lagu ning lah jugok lalu ni buleh buat contoh. Ha, tu kecek sikit mula nok ngajar, kecek sikit mula nok saroh. Kebanyoke dok mari jugok lalu cari tok bomo lagu ning lah dunio lah ni. Banyok nok jadi wali. Royak lah ayoh nok dengar. Ko dok ayoh, ayoh bo tengok. Kato kito punoh, tapi dio sendiri tak kena diri. Bining cerak-cerak jugok lalu hari ni mari mengaku ayoh. Siap! Lah, abek, tok leh gi doh. Kalu agak nok tabak jadi rajo, wo. Jadi rajo gano, panggil bining kepok. Baik letok anok ambo buleh doh ni buat persiape, tapi kato abe mu tak dok jale doh semale guno. Pok lagi panggil bining. Bining jugok lalu. Cubo adik masuk gi bujuk, cubo adik masuk gi gayo. Abe ni habih jugok lalu hari ni jale doh adik. Lah. Ni buke bining ni, ni ayoh ni. Ha? Ha, ni bining mudo aku. Lah, ambo pun jadi bining dio jugok. Abe buke bining ni, bondo ni. Walau kato bondo tiri pun, bondo kasih kenik serupo denge anok daging daroh ayoh sendiri, anok ke bondo sendiri jugok. Aku pun kasih ke bining tuo ni denge sebab mano bining tuo nok bining mudo ni celako jugok. Abe. Buat tengok yo kato ambo ni celako. Tok soh wak kiro ore gilo ni, tok soh wak kiro, tok soh wak kiro. Ore tuo kato, jane wak kelahi nge ore mabuk, jane wak baloh nge ore gilo. อย่าไปรบคนบ้า อย่าไปว่าคนเมา Ore gilo, kito sak ni duk turuk dio, nescayo yo jugok lalu hari ni demo tak kato balik dio tu berak, demo kato kito ni berak pado dio tu lagi. Mano ukas ke jale ni mano abe wo. Kalu taruh duduk dale ibu koto negeri, nescayo malu aib dage yo rama, ore yo banyok. Titih senu bako bahme date jadi kelakue ni. Oh ni abe pikir sekare ni. Kalu kito tak hata gi pondok, tak dok jale, ilmu ugamo sajo nok buleh berubat dio. Abe nok hata gi pondok, nok hata gi pondok, yo jugok lalu hari ni gelare kato Pulau Langkawi bersamo denge Imam Sulaiman. Di situ kaba kato duk berubat ore rama jugok lalu hari ni sembuh tu banyok. Tak kecuali penyakit gapo sekalipun. Kebanyoke hok duk gi sak ni tu, anok ke jugok lalu penyakit sesak aka, penyakit gilo sepero, telupo ke diri, tak kaba ke make minum. Ha, kalu lah tu hata lah abe, suk tak dok aroh kalu dio tok sia pun anok ambo dok ado, abe dok apobilo tak dok anok mok tuo, anok mok mudo pun buleh dok ke maku negeri. Perkaro ni jange dilorak bondo. Jange dibergaduh jugok lalu ni bondo. Kito nanti tengok pakak-pakak berdoa menadoh tange kepado Maho Kuaso, semogo-mogo abe sak ni sembuh daripado penyakit. Kalu gitu kecek paya tak dok pasal jugok lalu hari ni ni. Nik gi duduk di Pulau Langkawi bersamo lah jugok lalu hari ni tu denge siapo tak lain tak buke, yo digelare kato Imam Sulaiman ni. ได้ ถ้าเมียไม่ยอมรับผัวก็ได้ Kalu apobilo bining tak saye ke tok laki nok suruh gi duk jauh, tok se duk sekali pun tak dok, dok ha jugok lalu hari ni. Tapi keno ingat, anok dale kandunge 2 bule keno jago biar baik-baik. Kalu tak jago anok aku dale kandunge 2 bule, nanti aku kelik mari kalu anok aku rusak celo. Buleh nanti tengok jugok lalu hari ni. Hok ni tok soh bose lah jugok lalu abe. Anok dale kandung adik nok jago sendiri lah abe. Ha, gano kito turuk dio gitu. Kito pakak-pakak gilo kalu negeri nok maju sikit. Kalu kito duk molek napok tak dok jale ni, royak hok come tak dok nok turuk jugok lalu hari ni, kito pakak-pakak gilo kalu nok carun sikit kapung tepak. Ni baiklah jugok lalu pusing serabut kerajae. Sabit kato kebaloe sak ni tu dok ke siapo dio nok tahu bilo nok tipo tak dapat. Ore tu serabut buku tu, ore ni serabut buku ni, sining lah. Sebagai kato hek nok jadi cerito, punco nok jadi bari. Letok dulu kerajae kesoh, permaisuri di antaro duo beranok anok lelaki. Sapo dio punyo kerak, bapok dale kerak, cerito kato anok mulo tar sebab. Hari ni menarik senyum berpiping tangih. Di antaronyo jugo lalu ni kerajaan permaisuri masuk seni Anyo Tujuh, Segetano Limo. Di mano nok timbul pengasuh mudo, pengasuh tuo dok tido dari bilik kecik belato banyok, bilik tujuh belato limo. Denga gading kerajaan manggil berisih diri. Berkesiak denga pakaian setengoh berjale, setengoh berlari mengadak. Dari atah lame bala samo kerajaan nok denga adak, hukum adak, nok unde rajo gaduh lagak berjale sena selalu boleh. Di sini yang terlebih baiklah jugo apabilo cukup maso serto samba tengok di dare janji. Kerajaan keluarlah pulok mengenyatok dari atah lame bala, ye besa-besa bala tujuh bijok laksano bala tepak ambo bersorak bagi sekalian rakyat ye rama reska ye banyok tauk mato turun ternapoklah jugo lalu sekalian daripado pengasuh. Tak kecuali pengasuh tuo, tak kato pengasuh mudo jugo lalu hari ni penuh papok dari atah lame bala tepak ambo bersorak. Tetapi belum lagi buleh ambo sok perikso jugo mengenanyo serto khabar sekalian rakyat ambo rama-rama ni siapo dio gatik lagi ado kak gale capek. Jikalau tergatung make sekalipun nok mitok demo tulung beroyak putuh duit pitih saro pe hidup mitok tulung khabar berito kelak ado ye jugo lalu hari ni. Kure dari segi kesihate bade pun demo tok royak wi ambo tahu, dok ke ambo nok tahu kesakite demo tu dok ke nok raso hinggo sapa kak ambo ni pengasuh. Manusio kito tengok rambuk di kepalo hite serupo, tetapi pikire di dale peruk hati sakni tidok ke nok sebalah, buke ore begari kelih, buke demo nampok tengok. Mako di atah diri pengasuh sore ore tuo lamo, atekak yo betul, besoh ore otok musing. Akale cerdik, pegelare mah manih, gerego jiwo kakok kusak tuo-tuo. Ado ko atawa tidok lagi di atah bala tepak duo sora. Hok ni apo lah dali tueku, semoh patik agak di apo. Maah berketinde kat apung di atah diri patik belum keluar perkatae di hadape dali tueku, bimbe ado silak denge saloh, berketuloh papo denge sebab patik nangguh hamo dali tueku keturune rajo. Oh ni sungguh pengasuhku. Kalu dali tueku perikso bertetenge sene susoh, buleh kato ame sentoso kehidupe sekalie daripado rakyak tupe tuoh naunge dali tueku menakluk negaro beletoh negeri negakku. Buleh kato panji-panji bendero berkibare tando keamene negaro dali tueku, rakyak make kenye tido nyelero mandi basoh selimuk lindung. Kalu setaro tu selamatlah jugok lalu hari ni apobilo buleh denga khoba pengasuh tuo ambo sehat. Yo ambo duk denga perkaro ening lah, yo duk perikso denge kerano mano jikalau ado perkaro e rusok celo aci buleh niak di hati ambo. Mipi male lagi ambo nok sembuk air bue utuk nyepok balo pengasuh. Hari ni pengasuh sehat lagi, abe mak tu sebalah mano kehidupe menanggung jadi rakyak ambo. Perikso aku. Yo, ni abe Sama. Hari ni abe mak ore Hulu Bale Pere kako negaro ambo, ore hati berani peruk lekek kaki tange ringe, hati beruh peruk pongoh, ado ko atawa tidok bersamo ambo di atah lame bala hari ni be mak. Kalu ado cape mitok royak butuh duit pitih khoba berito, mudoh ambo saro nok bekoh kehidupe rakyak denge sebab bertanggungjawab terhadap ambo be mak. Walau sibuk buku peribadi tetapi tetenge rakyak ambo sakni tu tok tingga samo sekali be mak. Abe Sama ku. Apung ku. Semoh patik agak di apung. Maah banyok apung sake uro bayo gatung tinggi tane dale jua jauh bunuh mati. Sungguh be mak ku. Hari ni sehat be mak hidup nanggung jadi rakyak ambo. Sehat. Ame sentoso negeri dali tueku, rakyak tupe suko rio sie male. Tak ado kekurange dari segi make minum, buleh kato make kenye tido nyelero, mandi basoh serupo soh kato tu lah. Ha. Rakyak buleh tupe suko rio, ame negaro dali tueku, panji-panji bendero berkibare tando keamene negeri ku. Selamat be mak. Tanyo sore-sore sehat, tanyo duo-duo sene rio rayo sebagai buleh gunung mah setoko lagi tak samo di atah diri ambo. Hari ni abe mak ado serto sehat, pengasuh mari lagi sene, abe hik dio ikut serto kedok lagi di atah balanyo. Nok gi ke mano sangko duk cotek lek belake. Gi tengok dak pe, tengok lek belake. Belek-belek. Bo kato dio mau menyanyi dio nanti tepuk tange. Ah, lemak tukar tu. Tu hak lain ni, buke mo. Oh, gemuk kemu, nampok pendek-pendek. Hari ni abe hik ado, ado ku lagi mak. Ecoh hari, mak hari, mak hari. Ni dak wak tak butir. Iyo, bek kato. Hari, hari, po budok belajar kecek. Kecek jadi molek dak payah rajo. Demo tak apo lah. Power besar. Daun lapung pun, ho. Ke main bah kito kan. Ai, nok tere buleh setaro demo siap. Hari ni selamat jugok abe hidup nanggung jadi rakyak ambo, tak ado kekurange dari segi make minum, duit pitih tak ado putuh abe. Enggak. Sehat sepeno, make kenye tido nyelero mandi basoh, ore mak kato tu lah. Kalu sebalah tu baik. Apobilo rakyak ambo sehat sepeno, setiap ore tak ado kekurange dari segi make minum, tak ado tergantung dari segi anok kan jugok lalu pakar. Nanti dengalah ambo nok royak perihal di atah diri ambo sore duk nakluk jadikan kerajae mengetoh sekalie daripado rakyak negeri ado denge benamo, tubuh ado denge bergelar. Negeri ambo ore dok panggil kato Koto Jawo, tubuh ambo sendiri yo digelari Kerajaan Rajo Suwanawong. Ambo guno permaisuri di antaro berkeduo, yo jugo lalu hari ni mok tuo Tue Menteri Bosu. Anok ke jugo lalu mok mudo yo digelari kato Dewi Maura. Antaro berkeduo setelah bagilah tando kasih, buleh doh bungo saye ko ambo, antaro berkeduo ibu jugo lalu hari ni. Ibu tuo yo jugo lalu hari ni lelaki yo digelari kato Semale Guno, ibu hok mudo jugo lalu hari ni dapat anok lelaki jugo, yo dibergelari letok namo kato Semale Dewo. Ha, jadi dari tuanku sakni tu bermadu ataupun ore kato bini duo. Ambo sakni tu berpermaisuri duo pengasuh ataupun dikatoke bermadu. Pas telah dapat anok doh di antaro duo ibu sakni tu, ibu hok tuo pun dapat anok yo dikatoke lelaki, yo jugo lalu hari ni peletokke namo Semale Guno. Peletokke namo Semale Guno. Anok daripado mok mudo sakni tu Semale Dewo. Anok mok mudo Semale Dewo, lo ni Semale Guno, anok daripado mok tuo jatuh. Umur sakni tu gak pengasuh, kalu tak silap penghitunge ambo 25 tahun tutup doh pengasuh. Pengajie penuh dari dale bade ambo, ata dio sakni tu menutup ti cukup ilmu dari dale diri, syarat nok maku negeri jadi rajo. Lebih kure 2 bule yo setelah lepah ambo sakni tu gak pengasuh sorak di antaro patih-patih, penglimoh, perdano menteri, dengan sebab mano umur pahalo kesayuk masuk takluk tuo di atah diri ambo sore. Nok tabak anok lah pulok naik nakluk negaro mengetoh negeri. Sejatuh hati mengikut adat nan unde, ore kato กฎมนเทียนบาน tak dapat nok tabak anok mok mudo naik nakluk negaro. Lalu tu sejatuhlah jugo lalu hari ni akak tange anok mok tuo yo dikatoke Semale Guno untuk maku negeri naik nyatok di atah kerisi takhto. Ha, lebih kure lagi anok ke jugo lalu 2 bule ake date buat janji yo sorak kesimpule jugo lalu hari ni nok taba dio. Nok taba dio naik nakluk negaro menyatok di atah kerisi takhto. Tetapi apo sebab jugo lalu hari ni jadi tersekak pengasuh adik ambo. Mok tuo Tue Menteri Bosu jatuh sakit di dale ide tengoh dok make berama-rama, date dio sembe muko hinggo sapa ke sekare lo ni tak dok sembuh lagi. Ha, tengoh dok make sekali rama-rama, date segeboh dari tengoh ide jugo lalu hari ni hinggo sapa sekare tak dok sembuh. Hinggo sapa ke sekare tak dok sembuh lagi, yo jugo lalu mok tuo ambo Tue Menteri Bosu. Penyakit ni bomo peksak tak berjupo, tak kecuali walau kato bomo bejok daripado tepak mano sekalipun. Ambo sakni tu hata walau kato bomo kapung sekalipun, unjuk telingo kerah jenarah, hata telingo sirih pine mari doh, tetapi apo sebab tak dapat pengasuh. Peksak penyakit tak berjupo jugo lalu hari ni, setengoh pado setengoh kato penyakit ภูมิแพ้ setengoh pado setengoh. Oh, demo kato penyakit ภูมิแพ้. Sebut molek Yusuf campur. Ore kato ภูมิแพ้ buke ภูมิแพ้. Nanti แพ้ flu lagi. Dio sebut pelek-pelek. Ho lah, rajo duk royak penyakit ภูมิแพ้ ni. Bo Yusuf. Nok kecek sie gatek Melayu pun telo doh. Penyakit aloh he tu penyakit ภูมิแพ้ nok royak beri. Jadi bomo mari tu kebanyoke sejatuh. Pakak duk royak kato mok cik tu sekadar kato penyakit ภูมิแพ้. Sekadar kato penyakit ภูมิแพ้ ataupun penyakit aloh he jugo lalu hari ni penyakit. Tetapi berubat-berubat tok sembuh hok ni lah, ambo serabut sangat. Aloh he tok aloh he ko begapo buleh hinggo sapa keno akik kaki tange pun tok leh. Tido di tika jugo lalu berbule-bule mari doh. Hinggo sapa nok make lagi keno ore tulung suak, nok mandi lagi keno ore tulung cebok. Hinggo sapa keno nyatok lagi pun keno ore tulung akak pengasuh, hok ni lah sabit kato ambo tok agak jugo lalu hari ni. Jawab pe daripado bomo. Oh, kito tu nok keno gi lakoh daripado kato bomo ku. Ha, mugo bomo tu dio buat kerijo denge mengaji, bomo tu dio buat kerijo denge belajar, nok buleh ke buko klinik. Ore kato klinik. Pelek-pelek lakoh dio tu klinik. Nok buleh ke jadi bomo alawain pun keno melaji. Kalu tak melaji, buke dok buleh jadi, jange keno jadi nak ketung. Apo dio doh male ni Yusuf? Kato bomo อนามัย dio alawain, kato doktor dio nek ketung. Sebut molek Yusuf. Aloh, jadi lising-lising. Ha, siap. Apo namo lising-lising? Tak tahu. Ai, tak dengar. Dia kata bemak lah dia jadi kerising-kerising, oh, lising-lising. Tak dok kelo kalau hak orang kato belining, dengar belitu, orang kato belitu, dengar belining. Dia rojak bini ku makan kutu. Yusof ni punoh lah weh. Mu dok tengok bilo kato bini ku makan kutu. Alah, beliau kato bini mu makan kutu. Ha bah, aku kato mung dia lah. Orang kato belining, mu dengar belitu. Ha, beliau kato bini dok makan kutu. Ah, bemak betelingo luah bade tuli jugo. Ha, tuli keno. Bukan dia dok kato bemak bini bemak makan kutu. Apo bunyi bini belitu, belitu, belitu. Dia kato tak begini begitu, tak begitu begini. Oh, jadi timbul lek kito tak dok korek telingo, lek kito tuli, lek dio tak kukuk lidoh, tak kiro. Oh, punoh Yusof. Dia gamok ke buruh lebar. Hari ni baiklah jugo balik ambo sat ni dekat pengasuh. Tak dok orang lagi usaho untuk nak perebak dia jugo lalu hari ni. Adik ambo mok tuo dia jugo dikatoke Tuan Teri Bosu. Tapi sabit kato nasib orang kito, sapo dio dapat tahu tok de lucuk asore mutu, asore keto, sapa tok de lucuk buku kerba, buku lembu pulok tindih mari pengasuh. Hakuk alo. Apabilo bondo dio jatuh sakit, anok hok ambo nok tabar jadi rajo, jadi katoke semale guno. Apo kejadian di atas diri dio tak dapat pengasuh duk baik-baik dulu tu, pikir dio molek begamok ke lawah, kecerdik ke otok dia jugo lalu buleh lah kito sat ni tu nok buat bersorak. Jatuh maso sekarang lo ning sat ni tu gak pengasuh terlupo ke diri, hinggo sapa ke make tak make. Minum tak minum, tidur tak tidur, orang tegur lagi tegur, tok jawab, tak berkecek dengan orang dia tok se berkecek. Hinggo sapa gelak tekak kodok sekali lagi pun tegur-tegur tok muluk. Tapi dia teko nyo nok berkecek sat ni jugo dengan siap api lagi pun dia berkecek, dengan siap lak lagi pun dia bertutur. Anok dari Tuanku Semale Guno ni. Anok ambo Semale Guno jugo lalu hari ni pengasuh. Nok gi kato ado bako gilo, tak dok teringat kato ado bako gilo. Apo sebab tok leh tahu di atas kejadian dio jugo lalu hari ni mecok mengaju dengan hal buku mano dio nok ko gapo kak sa dio royak. Sekali sekalo dengan ambo lagi dio panggil bining beso. Ha, tak dok aroh lah kalau setaro tu gak hak tu doh lah. Alok ni gak. Malu ni tak dok aroh nok gi royak jugo lalu hari ni, malu ni tak dok aroh nok gi cerito. Harap pen jugo lalu takah hati cermin mato nok tabar jadi rajo. Tetapi begitu jadi pulok pengasuh. Orang ni pakat tutuh huduh, orang ni pakat kecek tok baik. Oh tu tak dok aroh laku demo. Ha, balik demo jugo gitu. Lah muluk Malaysia kato lagi doh, muluk jebo lagi, sumak tak tekatuk. Pah anok ni dari Tuanku alah nying di mato demo sekalipun rajo di mato kito ibu bapok. Nok uka segi jale ni mano? Jale ni usaho tu dok ado. Kito jangan berputus aso dengan kerano orang kato doh kalau apabilo kito putus aso daripado rahmat sat ni tu tak timbul keberkatan dalam kehidupan kito. Ambo harap-harap nak hantar gi ke pondok Pulau Langkawi samo tu dengan anak kan jugo Imam Sulaiman. Wi dio lah tolong perebak, wi dio tolong asuh, wi dio tolong belo jugo lalu hari ni pengasuh kalau-kalau anok ambo tu nok sedar ke diri pengasuh. Ha, nak hantar gi ke Pulau Langkawi samo tu dengan Imam Sulaiman. Nak hantar gi ke Pulau Langkawi samo tu dengan Imam Sulaiman. Molek kedok bemak. Ha, keno. Serabut bemak duk ke hari-hari lo ni ko bagi tamboh bose. Maaf aku. Dari tu aku duk serabut. Ambo duk serabut. Serabut buku apo? Buku anok bemak. Buku anok tak dok keno kecek. Dari tu aku orang kerjo, tak dok keno royak tu makane cukup, pakaian mewah, duit pitih jenoh, mah perok tembok tembung kaih dengan kaki. Pah bemak orang kat ประชาชน orang ธรรมดา, tak dok keno royak buku anok. Itu bemak. Dia sebut kato anok, tak dok kato sapo lah Tuanku. Melainkan orang tak biaso buleh anok, dia tak leh tahu. Kalau orang biaso pernah ado anok gak dia keno reti lah. Ha, balik kato ko nok sene tu tak dok lah, balik ko serabut tu banyok, balik ko bose. Ha, buleh anok tu kito kato serabut doh perok anok, bo buleh cucu ni pulok tambung naik atas kito jugo. Bo buleh cucik ni pun serupo jugo, balik kato balik lagi sene tak dok sene. Ado gaduh anok demo pun keno kito duk tolong caro. Ha. Oh ni buke caro dengan hal buku tu, ambo serabut buke dengan hal buku duit pitih bemak mah perok. Ha. Ambo serabut denge kerano anok ambo semale guno nok taba jadi rajo, anok mok tuo ni gi jadi. Anok ke jugo lalu nok kato tesak aka pun tak sebena jugo lalu hari ni dio tekoh nok bekecek, bekecek, dio tok se bekecek, tak bekecek, tego, tego tok muluk, ambo panggil, panggil dio tok nyauk memang. Semale guno ni, semale guno memang. Apo sebab tok leh tahu, tanyo-tanyo dio tok royak memang. Denge ambo ni kade kalo panggil bining jugo memang, bah tak malu gano. Hai. Takut piang doh bah. Gano memang takut piang doh. Punoh piuh doh bah. Alih kelipa lah ni sekak marak, isarak ni sekak yaba, limo kok sute. Dio kato geno ketau-ketau pun demo lepah saloh belako doh tak igak. Mara pun tak saloh. Tulah ambo tak dok teringak anok ambo beso pernoh begaduh, anok ke jugo lalu hari ni jeluh dale lubuk dadoh memang. Tapi tok leh tahulah kato dio tu setaro mano, ambo buke turuk belake dio sokmo. Tapi buke nok molek anok ambo. Tapi denga sejaroh ambik jok budok sapa ke dewaso tak pernoh lagi ambo denga kato dio tu dale. Anok ke jugo dio celek denga dadoh. Tak rajin tengok, tok rajin tengok. Tak pernoh ado ore royak. Pah pulok ambo duk tengok dio pun duk serupo tu yo, be mak, tak dok kok lain. Melainke sekak bondo dio sakit ni lebih kure dale seminggu dio baru jadi. Duk-duk jadi selalu, duk-duk jadi selalu. Takut PA. Beralih dak bereti ke rumoh dio. Ambik kato. Mulo-mulo tu berdiri, bo nok sakut bato dio mato, tak leh sini, jale ribut. Ampun lah, gi berdiri lain pulok. Tibo sakut bato paku lata bo nok boh dinding ni, mato tak leh sini, jale air, ampun lah. Duk berdiri, mung nok sorak tak leh. Kalu ore suruh dio jadi tebengak-bengak. Bo bia ore wak kijo mulo ado jale lalu, plok, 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 bo ike lape woh jame. Wi sekak berlibuk nge itik nge serati jadi. Sedang mai belewat nge mung, mak ning doh ni malah nak wi mari. Kace locak kereto. Ai, kenanya jugo lalu be mak. PA lagu mano be mak? PA ni jange harak ore kito ni. Oh. Mugo duk denge mok siri, cubo pikir tengok. Ore kalu duk denge mok siri dah, dio nok berage selalu. Pah siri denge bena ni dari tu aku kato lagi, walau kato lek luar tu molek, lek dale jadi dade. Oh, begitu be mak. Hei, berpikirlah tengok. Takutnyo bawok PA mecok mengaju, pah วัยรุ่น lah ni pulok dio mengaju. Ah, gini gitu, balo-balo dio mengaju. Molek ke hak tak beso, saloh kito kato. Ha, takut hidup ngisak dah apo. Tu, kalu tak ado apo. Masuk lorong ni moh lalu. Mulo tega, lalu lepah, lalu lepah. Bo kito kato, hidup masuk ngacuk tu. Duk kecak tek dah apo. Tega, tai barih-barih. Takut jadi apo ngak nok dari tuai kuning. Duk dia-dia, kaba-kaba jadi lalu. Ai, ni be mak. Ya, sedak. Tapi kalu supo be mak kato tu keno. Buku duk denge mok siri, duk denge pok siri ni berage sungguh. Begitu be hi. Ha, tu ado ore nyokong tu. Abe hi pernoh duduk jugo lalu hari ni denge mok siri. Kito tak ado tupe mok siri, kito tupe pok siri. Oh, be hi ado pok siri, ado pok siri. Pah be hi, oh, pah mek ambo, pah awak buleh tok laki baru dah. Saye ke tok laki lagi pado anok. Kiro kato ambo ni hak dio tere tubik tu aku. Pah, oh, wak PA ambo. Pah be mak kato tu, mecok seminggu tido dale bilik dak tubik. Be hi mecok, mecok. Murih ke anok ke jugo lalu hari ni mek be hi, murih ke mek be hi. Saye ke pok siri hangak lebih pado anok. Bia make nasi, nasi panah make puok demo. Puok demo make sudoh baru panggil kito, pah sejuk lah nasi, be hi nok murih. Pah, wak ino hi. Nok urih ke pok siri ni. Nok urih ke pok siri. Gitu, masuk tido dale bilik. Bo molek mek mo gegrok, awak mo tido lamo tak ado bangun. Kayo gegoh pitu, cang, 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 cang. Sai, sai, mapoh dah pau. Minggu-minggu tak ado bangun ni, baru tubik mari make nasi, kato. Aku pun tubik gong gong, bele-bele nok tubik mak, mo kocok kocok kocok, wi pok doloh mo kerah. Pah tu mo sakuk kain bahu. Tak malu ke saing tekoh tok mo mo พ่อเฒ่า itu. Duk biaso pun 60. Hai! แม่เฒ่า. Oh, gamok 60. Abih la ning baru 30 lebih, cuma 60 tekoh gitu. Pah tu mo kocok duk cokai tu. Ha, pah tengok. Ha, pah bunyi tok bide tak ado habih atah palo geno duk cokai kerah sokmo tu pok doloh mo tu. Ambo pun ได้ที่ be mak. Bo mek mo tanyo, mo nak wi tanyo yo. Ambo yak ino. Mo temek wi ambo kesik sejuk mo po. Sabik gani kerah ni. Ambo royak mek mo, royak mek mo. Pah tu, lepah pado tu, mak ambo buleh kesik panah, mak. Sokmo yo wi ambo kesik panah. Pah si sejuk, buat siri ambo. Geno. Nasi sejuk pok siri ambo make. Ha, bakali pok siri mu tak kerah ke? Ambo tak payoh saing. Ha, sungguh ke dok? Bau tak ado keno yo. Buke sejik pun yo ni mo budok tido pun. Hari ni baiklah kalu sebalah tu ambo nak hantar ke Pulau Langkawi beri kepado ayoh guru tulung asuh ajar be. Nak hantar anok dale Tuanku semale guno ni kepado tok guru. Nak hantar wi ke tok guru wi dio sakni tu perebak. Ha, tak dok apo lah. Kalu sebalah tu bilo maso dale Tuanku nak hantar dio gi. Hari ni selalu nak suruh be mak gi turuk, nak suruh abe hik gi ajar. Ha, kalu lah tu tak apo lah. Pasal patik ni tak dok jale doh ku. Kalu nak gi mengatar anok dale Tuanku tu wak sia wela pri bejakoh-sejakoh pun ado denge tak kelaling gerinyuk geritik mek tahu sajo tu buleh tulung-tulung berdoa tu tak apo. Ha, akak tange menyemboh maklum sudahi masuklah pondok suwoh Telago Besuti nanti denge ehwal apo nak jadi hala ke depe. Abe sama ke? Gila be mak tulung gi ambik anok ambo semale guno be mak gi hantar di pondok Pulau Langkawi bersamo tu denge ayoh guru. Royak ke dio kato ambo kire sale banyok-banyok ambik semejok daripado pucuk palo hinggo sapa ke tapok tumik. Wi dio tulung jago anok ambo lah jugo lalu hari ni nak beri asuhe sejale ni mano asal sembuh. Ambo terimo, terimo molek huduh dio lah punyo terimo. Hantar pondok, hantar pondok wi tok guru piaro. Ado gi doh, kau duk molek, hantar ngaji sekoloh, kau lai keda, bom metang kalu nak hantar pondok, nyanyo tok guru. Banyok ke tok guru pondok keno duk rak parak puok ni. Tekoh anok duk molek, otok duk geligo, tengoh duk cerdik tu, ai, tak hantar deh. Hantar nak buleh make gaji, bo jako kato metang turuk gu masuk kelung puok mengisak. Ha, hantar gi pondok lu. Pah nak wak gano be mak, ugamo sajo kalu-kalu nak buleh uka masalah. Tak dok apo lah. Tapi be mak keno ingak be mak. Dio tu kena gatik tak kena gatik setaro ambo lagi dio panggil bining be mak. Beringak sikik nak kecek denge dio, jange dekak cawak be mak. Keno turuk lo dio. Ha, duk kacau tandok wak apo kalu jako kato ai derah napok tak nak bedoh ke? Kito pakai cako wak jale wi dio lu gi lalu. Oh, be mak pandai. Ha, tak dok bose kalu buku ore gilo be mak duk caro apo iko. Ado kok umoh tu tak dok molek anu lagu tu. Oh, gitu. Kalu masuk cuk be mak. Tengok napok molek, napok cak yo molek. Bodi yo bersih. Khabar-khabar injing selerok jugo. Gitu. Ha, tak dok apo doh, aku make bunyi tido wi tu. Tak apo, be mak cakap. Gi ambik anok tok ajo. Gi hantar pondok. Hari ni seleke lah be. Ha, gi hantar di pondok Pulau Langkawi sekali nge Imam Sulaiman. Sekali nge Imam Sulaiman be. Oh, kesian dio. Pah tak jadi nak tok rajo. Hari ni keno kera dulu tengok keadae abe. Du, peri kito ni nak ke kubah. Oh, dio nak calon tabar rajo mudo gak. Tengok apo tu berito sini tu pun. Ha, dio kato nikoh yo, Rajo Sari yo, setaro tu pah rajo mudo ni, setaro mano tak tahu. Apolah, adolah tu, doa lah, semogo-mogo sembuh banyok. Hari ni rakyak pun pakak. Kesik jugo lalu hari ni sekian daripado rakyak pun napok. Pakak anok kan jugo lalu kesie kepado anok ambo. Hei, wah. Duk galik namo mari-mari, pukul berapo doh ni? Ha, kiro denge ngajar mak jale tak dok bereti nah tu. Bereti-bereti habih hari anu. Nak turuk dio tak leh. Namo je. Ha, yo awak tubik sepatoh doh lereh tu. Kito turuk nok kerjo eh. Kito wak gi di Pulau Langkawi, wak gi di Pulau Langkawi. Di mano eh mak Pulau Langkawi? Oh, bose gi denge aku tak tesak tu lah di mano Pulau Langkawi. Di mano Pulau Langkawi? Pulau Langkawi lah. Ha, tu. Deh Pulau Langkawi, deh be mak tahu duk lajo mano. Lajo mano Pulau Langkawi, lajo Pulau Langkawi. Cuk situ. Okey, biaso jale. Ih. Deh dale เขต ตำบล mano, dale อำเภอ mano, gitu eh. ตำบล mano? Pulau Langkawi. Ha, ตำบล apo? Pulau Langkawi. Ado Pulau Langkawi, royak tu jale, kok tu kena, kok ni beso. Oh, habih kato. Ih, tak seko tu yo nok jadi punoh mak tu. Yo, anok rajo lah, saye meme. Ore kito sabit kato dio ore nok bui. Ha. Kanok kito denge kanok ore tak sebalah lagu tu lah be mak. Oh, agak kato buleh tupe. Date jadi gini pulok. Pah wak keno hin. Ih, demo pun takdok tok, sirih pine mati dak tu nok tulung kubak terak tengok. Mu panda ni kubak ke gilo. Panda takdok panda, tak beso, tapi beso denga lah. Demo duk royak tu caro kito kubak ke gilo. Kubak lah no. Oh, mak. Mak beso denga doh. Demo duk royak tu hak tu gilo naik siap pi nok kejeng. Ha, lepah tu demo takdok nok wak geno lah, panggil nge sedadu mari dayo, panggil nge bomo mari dayo. Ha, panggil itu apo, mok denge pok dio mari dayo, tak jadi nok terjun. Suk dio buat tahan mari tok tanggo nok kabak gi pege dio. Ha, yo tak naik, naik, naik ko terjun sungguh. Ha, ore gilo duk atah api, ore gilo duk atah api. Pah wak geno. Dak keno wak geno. Kacau naik yo terjun. Pikir gi pikir mari tak pecoh, mak bang molek dok ore tuo tepi tu. Ha, ore tuo tepi tu, ore tuo tepi tu yo tak, gini lah kalu nok wi dio tu turun takdok payoh yo tak. Ha, demo lain tu seduk dayo lah tak turun, bomo sedadu tahan apo pun. Ha, yo tak gi turuk ore gilo mari wak kiro denge dio, tak apo. Oh, yo ore gilo ni keno ore gilo wak kiro. Yo keno belago samo gilo, mak. Oh, lepah tu, oh, pakak 100 takdok nok wak geno doh ni. Gi turuk ore gilo di hujung kapung hok sore lagi mari. Ha, mungkin tulung, ha, royak wi dio tu turun eh. Bile-bile nok gi, ore gilo hok hujung kapung tu kato mano, ko gi cari pisang nyuko wi dio sekeping. Yo nok apo? Nok pisang nyuko. Mato pisang nipih je lah, ado wak cuko jangguk tu. Yo nok wak apo? Ha, sano mano dio yo mitok. Demo pun gi cari wi ke dio. Ha, gi duk di tepi api tu. Ha, jawak nge hak gilo, hak bawok pisang nyuko lek bawoh yo tu, turun. Turun, mu duk atah tu, turun lagi. Ha, hak atah ni jawak, ku tak mau turun. Yo temu, mu wak kerah tak mau turun nanti, ku nok tebe api ni nge pisang nyuko ni. Ha? Kali hak duk atah takuk, okey. Yo tebe nge pisang nyuko ni tebalik, okey. Yo turun meme. Woi. Hak balik atah api ni yo takuk, yo takuk. Hak bagi no tebe tebalik nge pisang nipih. Okey, gilo. Ore gilo yo tak supo ore molek, kito tengok atah kereto, yo tengok atah seremuk. Kito kato tengoh male, yo kato tengoh hari, kito kato tengoh hari, yo kato male. Dapak yo tak sewi supo nge demo, yo ore gilo deh. Ha, ore gilo ni hak wak apo tak supo nge demo tu. Ha, kalu gitu puah hak rayo hari hak baru ni gilo deh. Cik. Sikik pun nok jugok. Ha, keno lah tak gilo. Abih yo rayo tak wi supo nge demo, cula berakak hari lain, yo berayo hari lain. Kaceng hak mak. Nok cicoh tak demo lalu, pade nge demo boleh hidup cicoh kito dulu. Kalu nge mene ke maksiak, maksiak ikuk tengok lah main dika pun maksiak sirik. Apo hal ado wak kiro nge buku hukum anu dio mau ngatuk anu. Ngatuk kelak tido, kito pun ngatuk piya ni piya tido. Ni lalu tu lagi-lagi lah jugo. Untuk nok gi turuk. Anok Ki Aje jadi gelare kato semale guno sebalah mano nok jadi dale telade nge bagi sabit kato nok sik ore. Tak sebalah adik kakok ore tu serabuk buku tu, ore ni serabuk buku ni. Kade kalo jugok lalu hari ni. Ore kayo lipoh hareto bendo tetapi duduk di dale keadae dukocito pun belanak, ore tesok tetapi duduk dale sukocito pun belungguk. Nilah telade nge bagi nok berayak akak saya berjale lekas go menuju lah jugok dale. Yo.